El amanecer llegó con un silencio extraño. Las campanas del pueblo no sonaron y el aire olía a hierro húmedo. Mateo Vidal caminaba por la plaza mayor, donde el eco de sus pasos parecía no tener dueño. Un rumor leve, casi un suspiro, surgió desde la fuente antigua. Mateo se detuvo. El agua vibraba como si respirara. Lucía Morales, desde su ventana, dijo: «Esa fuente recuerda lo que enterramos». «Hijo». Mateo sintió el temblor bajo sus pies, un murmullo de tierra despertando. El sonido creció. Una grieta se abrió lentamente, dejando escapar un resplandor azul. Las palomas volaron en espiral, como si huyeran del tiempo mismo. Mateo murmuró: «No puede ser». El suelo respondió con un crujido profundo, como si el pueblo entero exhalara siglos de secretos. La grieta dibujó un símbolo que nadie recordaba. El aire se volvió más frío, y la fuente susurró su nombre. El pueblo despertó con el rumor de la grieta. Algunos decían que fue un temblor, otros que la fuente lloraba. Mateo Vidal observó el suelo aún agrietado. Su corazón no podía decidir entre miedo o curiosidad. Dijo en voz baja: «Lucía, algo quiere salir». Ella respondió desde la puerta: «¿O algo quiere entrar?». Las paredes parecían escuchar. Las campanas tocaron una nota aislada, sin manos que las movieran. El aire se tornó pesado, cargado de memorias antiguas. Mateo sintió un olor a incienso y humedad. Lucía lo miró con compasión, como quien ya conoce el final. El silencio volvió, y en él algo respiró bajo el suelo. En la iglesia, el padre Eusebio Santos encendía velas con manos temblorosas. Las llamas parpadeaban como si respiraran. Dijo: «El suelo habla de los muertos, Mateo». Mateo no respondió. Observaba las sombras que se movían sin fuente de luz. Afuera, los niños reían, pero sus ecos parecían venir desde otro tiempo. Un vitral mostró un rostro nuevo entre los santos. Lucía Morales entró despacio, sus ojos húmedos. La grieta ha despertado algo que juramos olvidar. Un sonido subterráneo interrumpió su voz. Eusebio soltó la vela. El fuego no cayó, flotó un instante en el aire. Mateo retrocedió. La realidad ya no obedecía. Esa noche el viento no trajo frío, sino murmullos. Mateo Vidal caminó hasta la fuente. La grieta seguía viva, respirando un vapor azul. Se arrodilló y escuchó voces que repetían su nombre. «Mateo, Mateo». Parecían venir desde dentro del agua. Lucía Morales apareció detrás de él, sosteniendo un farol. Dijo: «Tu abuelo también la escuchó antes de desaparecer». Mateo miró su reflejo. Una segunda sombra se movía detrás. El farol chispeó. Por un instante, el agua mostró un rostro que no era humano. Mateo cayó hacia atrás, con el corazón golpeando. «Esto no terminó», susurró. Al amanecer, el pueblo fingió normalidad. Los niños jugaron cerca de la plaza, pero no cruzaron la línea de la grieta. «Contó». Mateo Vidal observó desde lejos, con las manos manchadas de tierra. Una niña, Clara Rueda, señaló el suelo y dijo: «Mira, se mueve». La grieta pulsó suavemente. Lucía Morales cerró los ojos. Sus labios formaron una oración sin voz. Las campanas tocaron por sí solas 3 veces. Mateo comprendió que lo enterrado no quería permanecer oculto. Miró el horizonte, donde el sol parecía sangrar sobre los tejados. El aire olía a principio. El temblor volvió al amanecer. El suelo del pueblo respiraba. Las grietas se abrían como venas bajo los pasos de Mateo Vidal. Corrió hacia la iglesia, donde las campanas repicaban solas, agudas, como gritos de hierro. Lucía Morales lo alcanzó, jadeando. «No te acerques, Mateo. La fuente ya no duerme». El aire vibraba con un zumbido antiguo. La gente salía de sus casas, murmurando oraciones entre dientes. Mateo empujó la puerta de la iglesia y el viento lo golpeó en el rostro. Detrás del altar, el padre Eusebio Santos rezaba con los ojos en blanco. Mateo gritó: «¡Padre!». Pero el sacerdote murmuraba un nombre que no era el suyo. En ese instante,
La grieta se expandió dentro del templo, cruzando las baldosas con una luz azul. Mateo comprendió que algo o alguien se movía bajo el pueblo. La calma llegó con el humo del incienso. Mateo Vidal y Lucía Morales se refugiaron dentro de la sacristía. Las paredes olían a cera y humedad. Lucía temblaba, apoyando la espalda contra el muro. «Esto ya pasó antes», dijo ella. Mateo miró las estatuas que parecían observarlos. «¿Qué es lo que vuelve?», preguntó. Un cuaderno viejo cayó de una repisa, abierto en una página manchada con tinta azul. Las palabras decían: «Lo enterramos bajo la plaza para que no hable». Mateo rozó las letras con los dedos, sintiendo frío. Lucía susurró: «Tu familia firmó esa página». El silencio pesó entre ambos. Fuera, un trueno seco anunció que la grieta seguía viva. Esa noche, una figura emergió en la plaza envuelta en neblina. Rafael Vidal, el hombre del retrato antiguo, caminaba con pasos silenciosos. Mateo Vidal lo reconoció, aunque sabía que su abuelo llevaba 30 años, muerto. La voz del espectro sonó como agua rompiendo piedra. «No debiste buscarme». Mateo retrocedió, el miedo y la rabia chocando en su pecho. «¿Qué escondiste bajo la fuente?», preguntó. Rafael respondió: «No lo escondí, lo alimenté». El viento heló la plaza. Las farolas parpadearon. Lucía Morales gritó su nombre, pero su voz no atravesó la bruma. El espectro alzó la mano, y el suelo se agrietó otra vez. Mateo comprendió que la sangre del pueblo era también suya. Al amanecer, Mateo Vidal buscó a Lucía Morales en su casa Ponto Puento. Ella lo esperaba junto a un fuego pequeño. «Tu abuelo no era un monstruo», dijo. «Era el guardián». Las sombras danzaban en las paredes. Mateo escuchó con atención. Las manos cubiertas de polvo. «El pueblo hizo un pacto hace generaciones», explicó ella. «Enterraron una verdad viva para proteger su prosperidad». Mateo frunció el ceño. «¿Y qué pasa si despierta?». Lucía suspiró. «Entonces recordará quién la encerró». La llama del fuego se curvó hacia la ventana, como atraída por algo exterior. Mateo miró afuera y vio el humo azul elevarse desde la plaza. En ese momento supo que el pasado no podía seguir enterrado. La plaza estaba desierta cuando Mateo Vidal regresó. El aire olía a sal y hierro. El suelo seguía latiendo, débil pero constante. Lucía Morales llegó detrás, llevando el cuaderno. «Si lo abres, no habrá vuelta atrás», advirtió. Mateo tomó el libro y lo sostuvo sobre la grieta. «No quiero esconderlo más», dijo. El viento giró en remolino, arrancando hojas secas. Las campanas tocaron una vez, profunda, como una advertencia final. «Entonces el pueblo recordará», murmuró Lucía. Mateo abrió el cuaderno, y la luz azul se elevó, bañando los muros con sombras antiguas. En sus ojos brilló determinación. El silencio se rompió. La búsqueda de la verdad acababa de comenzar. El amanecer trajo una calma engañosa. El aire del pueblo olía a pan recién hecho y a miedo. Mateo Vidal caminaba junto a Lucía Morales por la calle empedrada, observando cómo la grieta parecía dormida. Llegaron a la casa del padre Eusebio Santos, quien los recibió con una sonrisa que no alcanzaba los ojos. «El peligro ya pasó», dijo él. Lucía bajó la mirada, desconfiando del tono suave del sacerdote. Mateo respiró aliviado, aunque una gota de sudor corrió por su sien. En la mesa había una cruz cubierta de polvo y un sobre cerrado con su nombre. Lo tomó con cautela. Dentro, una llave oxidada y una nota: «No abras lo que no puedes cerrar». El silencio pesó. Mateo sintió que esa calma era solo la piel de una tormenta que aún no había mostrado su rostro. Por la tarde, la plaza volvió a llenarse. Mateo Vidal y Lucía Morales se sentaron cerca de la fuente restaurada. El sol caía con un tono dorado y el agua parecía tranquila. «Quizás todo esto fue solo un susto», dijo Mateo, intentando convencerse. Lucía le tocó la mano con ternura. «Nada que sangra luz puede morir en silencio». Él la miró con afecto, confiando por primera vez desde la grieta. Un niño se acercó, Tomás Rueda, con una flor azul en las manos. «Pontoso».
Esto creció de las piedras, dijo. Mateo la tomó, notando que la flor temblaba como si respirara. Lucía apartó la vista. No digas nada, murmuró. Pero sus ojos ocultaban un secreto que empezaba a doler. La calma volvió, pero bajo el agua algo se movía. Esa noche, Mateo Vidal fue llamado al campanario. Padre Eusebio Santos esperaba junto a la gran campana, mirando hacia el pueblo dormido. Todo lo que has visto, Mateo, no es maldición, dijo el sacerdote. Es justicia. Mateo frunció el ceño. ¿Justicia de quién? Eusebio sonrió con tristeza. De los que fueron enterrados para que tú pudieras vivir. Mateo retrocedió. ¿Qué dices? Eusebio bajó la mirada. La sangre que corre bajo la plaza es de tu familia. Rafael Vidal lo selló con su promesa. El viento entró por las rendijas, haciendo sonar la campana sola. Mateo sintió vértigo. Entonces, ¿yo también soy parte de eso? El sacerdote lo miró fijo. No hay inocentes cuando la verdad se entierra. Su voz resonó como un eco de siglos. Mateo Vidal bajó del campanario con el corazón en ruinas. Al llegar a su casa, encontró la puerta abierta. Dentro, Lucía Morales lo esperaba. «Perdóname», dijo ella, con lágrimas. Sobre la mesa, el cuaderno que tanto temían estaba abierto. «Tú sabías», dijo Mateo, con la voz rota. Lucía asintió. «Tu abuelo me hizo prometer que jamás te diría la verdad». Mateo avanzó, temblando. «¿Cuál verdad?» Ella señaló el libro. «Tú sellaste la grieta cuando eras niño. Fue tu mano la que cerró el pacto». Un silencio helado los separó. Mateo dio un paso atrás. «¿Por qué no me lo dijiste?» Lucía lloró. «Porque te habría destruido antes de tiempo». La llama de la vela se apagó. La oscuridad selló la traición. El amanecer llegó con silencio. Mateo Vidal se sentó junto a la fuente, sosteniendo el cuaderno. Sus ojos estaban vacíos, pero en su respiración había una furia contenida. Lucía Morales lo observaba desde lejos, sin atreverse a hablar. El agua se movía sola, reflejando un rostro que ya no era solo suyo. «Mi sangre lo encerró», murmuró. «Y mi sangre lo liberará». Una paloma cayó muerta sobre la grieta. Mateo no parpadeó. Él cerró el libro con fuerza y lo lanzó al agua. La luz azul se apagó, dejando un resplandor tenue en el aire. Lucía cayó de rodillas, rezando. El silencio se transformó en viento. Mateo se levantó lentamente. En sus ojos ya no había miedo, solo destino. La noche se desvaneció sin estrellas. El pueblo amaneció inmóvil, cubierto por un velo de silencio. Mateo Vidal permanecía junto a la fuente, con el cuaderno empapado sobre las rodillas. Escuchaba el agua fluir como si hablara en otro idioma. Lucía Morales se acercó despacio, su voz casi un suspiro. «No puedes luchar contra lo que eres». Él levantó la vista con los ojos vacíos. «Ya no sé qué soy», respondió. Un rayo de luz atravesó la grieta y tocó su rostro. Punto. El eco del pueblo dormido regresó, pasos antiguos, llantos enterrados. Punto sent. Mateo comprendió que el secreto no estaba bajo el suelo, sino dentro de él. La verdad no era una maldición ajena, era herencia. Y en ese silencio, la grieta volvió a latir. El aire cambió, y con él, la memoria. Sió. Mateo Vidal cerró los ojos y vio un campo antiguo. El mismo suelo, antes de ser plaza. Hombres con palas cavaban mientras el cielo ardía. Entre ellos, su abuelo Rafael Vidal, más joven, manchado de barro. «Enterraremos la promesa», decía. El sonido del metal contra la piedra resonaba en su pecho. Mateo respiró el olor a tierra húmeda, como si estuviera allí. La voz de Rafael regresó entre ecos. «Quien rompa el sello, pagará con su sangre». Mateo abrió los ojos, sudando. Frente a él, el mismo símbolo tallado en la piedra brillaba débilmente. «Entonces fue cierto», murmuró. «El pasado no dormía. Lo que enterraron no fue un cuerpo, sino una culpa». En la vieja iglesia, Mateo Vidal se enfrentó a Padre Eusebio Santos.
El incienso flotaba en espirales, y el reloj marcaba las 6 sin moverse. Tú sabías todo, dijo Mateo, su voz quebrada. El sacerdote mantuvo la calma. Sabía lo necesario. Mateo avanzó, con ira y tristeza mezcladas. Usaste mi fe para proteger tus mentiras. Eusebio bajó la mirada. Tu familia prometió silencio a cambio de vida. Yo solo guardé el pacto. El sonido de la respiración llenó el templo. Entonces mi fe fue una herramienta. El sacerdote levantó la vista con lágrimas contenidas. No, fue tu condena. Mateo retrocedió, comprendiendo que la verdad siempre tuvo rostro humano. En sus ojos, la luz tembló, como si dudara. En la plaza, el aire olía a piedra caliente. Rafael Vidal apareció entre la niebla, su figura sólida y transparente. No soy tu enemigo, Mateo, dijo con voz profunda. Fui el guardián. Mateo tembló. Tú mataste al pueblo para esconder tu culpa. Rafael negó con lentitud. Les di lo que pidieron. Silencio. Mateo lo observó con repulsión y miedo. ¿Y el dolor? Rafael sonrió apenas. El dolor es el precio de la paz. La grieta resplandeció, y el agua se elevó como una serpiente luminosa. No entiendes aún, añadió Rafael. La fuente no guarda el mal, guarda la verdad. Mateo se quedó inmóvil. El enemigo no era Rafael, era lo que todos habían elegido olvidar. La fuente dejó de brillar, el agua volvió a su calma. Mateo Vidal permaneció de pie, empapado de sudor y lágrimas. Lucía Morales se acercó, con la mirada cansada. Ahora sabes, dijo ella. Él la sintió despacio. Toda mi vida fue un eco. Lucía sonrió con tristeza. Los ecos también son verdad. Mateo respiró profundamente, sintiendo el peso y la liberación mezclados. Si la fuente guarda la verdad, yo no la temeré más. Las campanas sonaron una vez, suaves, como un suspiro final. El sol comenzó a caer, bañando las piedras con un resplandor dorado. En su rostro no había miedo, solo aceptación. El silencio se volvió sagrado. La verdad ya no era enemiga, era hogar. El aire pesaba como plomo sobre la plaza Ponto. Las luces de las farolas parpadeaban, lanzando sombras que parecían moverse solas. Mateo Vidal caminaba con pasos lentos hacia la fuente. Cada respiración era un trueno dentro de su pecho. Lucía Morales lo siguió en silencio, sosteniendo un crucifijo. No puedes detenerlo, susurró. Sí puedo, respondió él, porque empezó conmigo. El agua comenzó a hervir. Un rugido profundo emergió del suelo. Las piedras vibraron. El eco de voces antiguas llenó el aire. Mateo apretó los puños. El resplandor azul iluminó su rostro. La grieta se ensanchó, lanzando un viento que olía a hierro y memoria. Y justo antes de romper el suelo, todo quedó en silencio. La batalla iba a comenzar. El suelo se abrió en un rugido. Rafael Vidal emergió envuelto en luz, su voz resonando como campanas distantes. No puedes romper lo que juraste proteger, gritó. Mateo respondió, no protegeré una mentira. La fuente lanzó una ola de agua que los separó. Lucía gritó su nombre. Mateo se levantó, empapado, los ojos fijos en su abuelo. Tú llamas silencio a cobardía. Rafael alzó la mano, y el viento cortó como cuchillas. Llamo paz al sacrificio, dijo. El aire tembló, las campanas repicaron sin tocarse. El resplandor azul se volvió blanco. Las sombras bailaban. En ese instante, fe y furia chocaron, rompiendo el límite entre vivos y muertos. El viento se volvió llanto. Lucía Morales corrió hacia Mateo Vidal, protegiéndolo del estallido de luz. El golpe la lanzó contra el suelo. Mateo cayó junto a ella. Lucía, no, murmuró. Ella sonrió débilmente. Debí decirte la verdad antes. Él tomó su mano temblorosa. Aún puedes hacerlo. Ya lo sabes, respondió. La grieta bajo ellos brillaba con fuerza, reflejando el rostro de Rafael. Tu sangre es la llave. Mateo gritó su nombre, pero su voz se ahogó.
Lucía cerró los ojos y la grieta absorbió su último aliento. El silencio volvió, pesado como piedra. Mateo se levantó lentamente, con lágrimas mezcladas con polvo. La fuente dejó de cantar. El precio había sido pagado. La lluvia se volvió fuego. Mateo Vidal alzó la vista, el rostro cubierto de lodo y lágrimas. Rafael Vidal lo observaba con un brillo de orgullo y tristeza. Tu destino no era romper el pacto, dijo. Mateo gritó. Era romper el miedo. Corrió hacia la fuente, extendiendo las manos sobre el agua. La luz lo envolvió. Rafael trató de detenerlo, pero el viento lo empujó atrás. Si lo haces, destruirás todo, advirtió. No, lo liberaré, respondió Mateo. La fuente rugió. El agua ascendió en espiral. Relámpagos cruzaron el cielo. El rostro de Rafael se deshizo en vapor, y su voz quedó atrapada en el aire. Mateo gritó una última vez, y el resplandor lo devoró. La plaza se iluminó como un amanecer nuevo. El silencio cayó como una bendición. La fuente estaba quieta. El agua clara por primera vez en siglos. Mateo Vidal permanecía de pie, respirando con dificultad, la mirada perdida. El cuerpo de Lucía Morales reposaba bajo un manto de flores que crecían del suelo. El sol emergió entre nubes, dorando las piedras húmedas. Mateo se arrodilló, tocó el agua y susurró. Ya estás libre. La grieta se cerró lentamente, como si el pueblo exhalara por fin. Las campanas sonaron, pero su eco fue dulce. Rafael Vidal desapareció con una sonrisa. Mateo alzó la vista. La plaza respiraba de nuevo. Todo había cambiado. Y sin embargo, el aire aún guardaba un rumor. La verdad nunca muere, solo espera. El amanecer trajo un silencio denso. El humo del incendio se disipaba lentamente sobre la plaza. Las piedras, ennegrecidas, brillaban bajo la primera luz del sol. Mateo Vidal caminaba entre los restos de lo que fue su destino. Cada paso levantaba polvo y ceniza. El aire olía a tierra limpia. A final. El agua de la fuente caía de nuevo, tranquila, como si nunca hubiera rugido. Todo terminó, susurró, aunque su voz no encontró eco. En el suelo un trozo del cuaderno de Lucía Morales seguía intacto, empapado de rocío. Mateo lo levantó con cuidado. Nada termina, pensó. Solo cambia de forma. Y en el reflejo del agua, creyó ver una sombra sonriendo. La brisa sopló con dulzura, moviendo las flores que crecían donde Lucía Morales cayó. Mateo Vidal se sentó junto a ellas, mirando el horizonte. Cantineo en el horizonte. Recordó su risa, su voz, las noches de miedo que ahora parecían tan lejanas. Me enseñaste que el silencio también habla, murmuró. Una mariposa azul se posó sobre el cuaderno y luego voló hacia la fuente. El pueblo despertaba despacio, las puertas abriéndose una a una, los ojos asomando con cautela. Mateo cerró los ojos y respiró profundo. No había paz total, pero sí un comienzo. Lucía, dijo en voz baja, el agua canta distinto hoy. Y por primera vez sintió que el pueblo lo escuchaba. Esa noche, mientras las campanas sonaban solas, una figura se acercó entre la neblina. ¿Era Lucía Morales o su recuerdo? Mateo Vidal se quedó inmóvil, con lágrimas contenidas. No temas, dijo ella, su voz suave, envuelta en viento. El pueblo vivirá, pero solo si recuerda. Él extendió la mano, sabiendo que no la tocaría. Nunca te olvidaré, murmuró. No necesitas hacerlo, respondió ella, sonriendo con luz. La neblina la envolvió y desapareció, dejando solo el aroma a incienso y lluvia. Mateo cerró los ojos y el eco de su voz quedó grabado en su pecho. La culpa se disolvió en calma. El perdón había llegado con el silencio. Días después, Mateo Vidal entró en la iglesia vacía. El eco de los pasos del padre Eusebio Santos aún vivía entre los muros. En el altar, una carta reposaba bajo una cruz. La abrió despacio. La verdad siempre vuelve a casa, decía. El papel olía a cera y humo. Mateo sonrió apenas.
Recordó sus palabras: no hay inocentes, solo quienes aprenden. La luz del atardecer entraba por el vitral, tiñendo el polvo de dorado. Se sentó en silencio, escuchando el tic-tac de un reloj antiguo que volvía a funcionar. «Gracias, padre», susurró Pontiabu. Y en ese instante comprendió que la fe no era obediencia, sino entender. El tiempo volvió a moverse. Mateo Vidal se acercó a la fuente, ahora cristalina. El pueblo, reunido, lo observaba en silencio. «La tierra recuerda, y nosotros también debemos hacerlo», dijo con voz firme. Colocó el cuaderno sobre el borde del agua. El viento sopló, abriendo sus páginas hasta la última, donde el nombre de Lucía brillaba bajo el sol. «Esto no es un final», murmuró. «Es el comienzo de la verdad». El agua reflejó su rostro, tranquilo. Las campanas repicaron una vez, claras, puras, unas. El pueblo respiró al unísono, y el aire olía a nuevo. El sol ascendió por completo, y con él, la historia enterrada se convirtió en leyenda. La mañana llegó sin ruido. El cielo tenía un tono gris claro, como una herida que cicatrizaba. Mateo Vidal permanecía solo junto a la fuente, observando cómo el agua seguía su curso, limpia, constante. Las palomas regresaron, posándose en los bordes mojados. El pueblo dormía aún, exhausto. Mateo respiró hondo. El aire sabía a humedad y esperanza. «Lucía». «¿Lo es?», murmuró. El eco no respondió, pero el agua formó un pequeño remolino, casi un gesto de asentimiento. «Oh». La calma no era olvido, era memoria en reposo. Cerró los ojos, sintiendo la paz y el peso al mismo tiempo. En el fondo, una pregunta lo atravesó. ¿Valió la pena todo lo que se perdió? El sol empezó a subir con lentitud. Mateo Vidal caminó hacia los límites del pueblo con el cuaderno cerrado entre sus manos. Las calles olían a pan y madera húmeda. Cada paso sonaba hueco, como si el suelo recordara sus huellas. Al llegar al antiguo olivo, colocó el cuaderno entre las raíces. «Aquí empezó todo», susurró. Una hoja cayó sobre su hombro. «Y aquí descansará». El viento sopló, llevándose una página que se disolvió en la luz. Mateo siguió caminando, sin mirar atrás. El sonido del agua en la plaza le acompañó, lejano, como una canción que no termina. Al caer la tarde, un niño corrió por la plaza. Se llamaba Tomás Rueda. Llevaba una piedra azul en la mano y una sonrisa curiosa. «Mamá, mira lo que encontré», gritó. Su madre lo observó desde lejos, asintiendo. En el agua, un reflejo leve mostró el rostro de Mateo Vidal, solo por un instante. Una voz antigua, apenas un suspiro, dijo: «Cuida lo que recuerdes». El niño lanzó la piedra al agua y el círculo que se formó brilló con una luz tenue. La voz desapareció. El pueblo siguió su ritmo, sin notar que la historia acababa de empezar otra vez. El tiempo pasó. Las grietas fueron selladas, las paredes repintadas, pero las noches seguían susurrando. Los aldeanos hablaban con respeto del día en que la fuente cayó y volvió a cantar. En la iglesia, las velas ardían cada amanecer sin que nadie las encendiera. Mateo Vidal se convirtió en historia contada a los niños. Él escuchó al agua, decían los mayores. En los ojos del pueblo quedaba una mezcla de orgullo y misterio. La verdad ya no era miedo, sino raíz. En cada rincón, algo recordaba que las voces bajo la tierra no se apagan. Solo esperan ser oídas de nuevo. De noche, el viento cruzó la plaza y detuvo el agua un segundo. Un murmullo recorrió las piedras. La voz de Lucía Morales, suave, eterna. La verdad no se entierra, Mateo. Solo se transforma. El agua volvió a fluir, brillante, bajo la luna. En el fondo de la fuente, una flor azul creció lentamente. Nadie la vio, pero su reflejo alumbró la oscuridad. El silencio se volvió sagrado. El pueblo durmió en paz, mientras el eco de aquella historia quedaba atrapado en la piedra. «Ponte en escrito, pues cuadrasías, atrapado en la piedra». Y desde entonces, cada amanecer traía el mismo susurro: que nunca se olvide lo que despertó bajo la plaza mayor.